kesomin Jehova kele sinyon itebi kobotech. Banda nekiyat. Akot kemiten koi Jehova nebo asista kora imi kobotech. Betunyin. Kora ko betutab Kobit kekas ng'olion agenge, akot kepchini komi kora boiboiyet. Amun komung'osiek en kainetab Jesu. Rani mi ng'oliotab Kiptayat, namache kekas ng'oliotab Jehova nekimitech, ngandan kakomuch kouni kochele ak kenyikanit. Amun sikobit kemach bo marubesiek, mami betut agenge nekinereche Kipsengwet ko kaa. Kale okimekit newendi kobotech en kainetab Jesu. So kimoche kokimit kole kisome si chi kole kokolenchi kare kesom, ot kesom kecheng sobet nekoi, toror Kamuktaindet ne sobe en kainetab Jesu. Amanyon asa. Ee Kamuktaindet Jehova Baba, neitoror nebo babang'wong Meshack. Kamuktaindet Jehova, amun en lagok chebo Meshack. Kongoi amun koikom amin en kainet nebo Jesu Nazarenyon. Amen. Karibu. Kosich boroindo kotobwan, ak ketinye kora Senge Alice Nancy, sikoberurin Jehova. Otobotin, mi komie bamwa, kechopchi kobur komie, kotomo koker komie. Kimwoe kelenen pole, si kisoiseret. Achame Jeiso. Amoche amwa kongoi en okwek. Bwana asifiwe sana. Ako nebo oeng, Jehova koyai kiy tugul en sobenyon, tinye kimnatet. Jehova koyai kiy tugul en sobenyon. Angoimike, imi kaniset, itien tiendab kalosunet, iboiboitu. Angoimike, imi kaniset, itien tiendab kalosunet, iboiboitu. Tinye kimnatet Jehova, koyai kiy tugul en sobenyon. Tinye kimnatet Jehova, koyai kiy tugul en sobenyon. Angoimyoni, imi kaniset, kur boisiekab kaniset asikosaun. Angoimyoni, imi kaniset, kur boisiekab kaniset asikosaun. Tinye kimnatet Jehova, koyai kiy tugul en sobenyon. Tinye kimnatet Jehova, koyai kiy tugul en sobenyon. Kero, kero mama, matiimke, amun mi Jehova koboten iman. Kero, kero mama, matiimke, amun mi Jehova koboten iman. Tinye kimnatet Jehova, koyai kiy tugul en sobenyon. Tinye kimnatet Jehova, koyai kiy tugul en sobenyon. kero tupchoni matiimkei, amu mi Jehova neyoe luget. Kero kero tupchoni matiimkei, amu mi Jehova neyoe luget. Tinye kimnatet Jehova koyai kiy tugul en sobenyon. Tinye kimnatet Jehova koyai kiy tugul en sobenyon. Amwachini kongoi Jehova amun en talentaishek chekikokonon. Amwachini kongoi Jehova amun en talentaishek chekikokonon. Tinye kimnatet Jehova koyai kiy tugul en sobenyon. Tinye, tinye. Tinye kimnatet Jehova koyai kiy tugul en sobenyon. Tinye kimnatet Jeiso en sobenyu, koyai kiy tugul en sobenyu. Tinye we mama kimnatet koyai kiy tugul en sobenyu. Tinye. Tinye kimnatet Jehova koyai kiy tugul en sobenyu. Tinye, tinye. Tinye kimnatet. Kimnatet. Jehova koyai kiy tugul en sobenyu. Tinye, tinye. Kongoi Baba amun kaiitu en kalyet. Kimwoe kongoi amun kakeker bounotet kora konokisom Jehova komi kwenunyo. Jehova kele kinomi. Jehova itonon en yu en kainet nebo Jesu. Jehova program ini ko nenyo. Kimwoe kongoi amun kaitoretech ako taitoretech akot raini en program imi koboto inendet ak kiy age tugul netesetai ak ng'ololutik. Amen. Bas, ongeten ireyu. Kiwekwo kongoi, emie en program nebo betutab raini. Ak weritab tai, ne noton ko nafas nemiten tai. Kemwa kongoi amun toretetab Jehova kora. Ak amwoini chitugul kongen Jehova. Ko kimwoe kongoi kora amun kamung'etab betut nenyin amun kingen kele kitonon en oretab Jehova. Kata en kanisa, keyae kaa yeu. So inamun makibi ropta. Agenge en soik chebo kanet. Korong, amun katikati yetu kuna wachungaji, atach wapendwa. Amun you are celebrating the name of the Lord. Yes, so kotoreti Petri. KBH. Kanisa tugul, otonosa tugul, amun obo Jehova tugul. Siketienen kakasetab kei. Otinye baornatet akobo chito agenge en kaplelito, amun kimoe baornatenyin boyon agenge en kainetab Jeiso. Ang'amareti kanisenyon nebo Kaptebengwet Local ne Kaplelito Sunday School. Amun kokoik nekiyoni, kotonon kobo Bamong'o, ko konyikanet nebo kongoi kityo amun kikonunotiot nemie, mobol en sobenyin. Mochutchi kolobwat nebo Lot. Mi ata age bai. Kolobwat nebo Lot. Amun kolene matokus kong. Koyokto biik koba kamakomon konyor Reverend Taboino. Ko amun kikibongoni tuguk ko kokaswok kikimuch somok. Anotu kolenjin nebo Henry, kot ko takoesio bichu, ako kimwoe kole amache kechokchi asiasaen. Ako nee netakolitaat netom koitwo Mungu keteben kele kongonyal sikebwa kemwochi kele kakeba kerichek. Ko kimwa kit agenge kole ochomyen ak korebechik matkenochi ak kenyorchigei kaa. Amache amwa ale ki tetutik ko rahisi kosiptogei. Ako kikakimwochi ko ki kaniset oeng kole asikialen mbaretab David nombo komwai kole sikemwochi akine Kipyegon. Ko Kipcherer ni komwoe Kipyegon ko David Kentuyo nenyinet, David Kentuyo. Ko chorwenyun baba. Asante sana. Komatononu kure. Kongoi. Kongoi boisiekab PCC chekikake. Kongoi. Nekoto kaniset. Kiptayat any, kanai nafas neu ni aipchi kongoi Jehova, en kanisetab Jehova. Kokisoe tugul, ko saisiek anan chi tugul newendi kotab Jehova ngerip sukul, kingonyo kotab chi, akot konyun koit kolenen, osukul netom isiku, isip kabisa ak ibwat kit nekimwa Botich. Naitu ak ane, kolenchon Nancy, kikurenon bo kole yon otesetai komie, kocham Jesu ak korib kanisa, ongeyan kabisa Jehova en mugulelwekyok. Ak kokonech makornatet kabisa kong'eten kimnatenyin. Ak komwa kole kiabwat ale mami kiy nokochini Jehova. Kiabwat kabisa en muguleldo ale amoche aberur Jehova. Ak chi nekibo saet. Kitokoimegei mama nenyonet nekikure Sofia Lang'at. So kongoitu kiimegei en gaa, ko kimwa kele kakonam kwalda maiywek. Rahisi ng'alechon. Kikure kipsengwet. Saa 1, konyo my brother en Nairobi ak slippers. So, chi nekibo saet. Ak sanato kora, ko kinam akine sani, ko kimiten tuguk chekororwen. So, amoche amwa kora kongoi Kiprono. Kingoro kaniset. Ak yai chebo kwong'utik, itindi nekokoru. Ak kesome ke raini en kainetab Jesu, chekikere. Chang biik chebeku en emoni. Ak kibwotyin kongoi Jehova amun kirib beisiek baornatenyin. Ako chang biik chekonam ot ting'oek, ot nguni. Ko ne celebrate sobet nekisob en kainetab Jesu. Koroboni kole Jehova kongoi amun en ripset ak kandoiset nekakondosech ko lagokyik, mutyo en kaniset, mutyo en nganaset. Saet. O imong'u saet kabisa, ako kochame saet. Kongoi mising. Kongoi mising. Kimache kele kongoi. Kongoi, angen ale kakiberurech. Kerkeito Bomor ne 113 years. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So, kikase kaitit ko komi arawek. Nani kele kongoi, komi keker, kakobwan, si keker kelelen karibuni. Ketoi kimokinan, kebiron. Konan asom wachungaji. Nan akatak kokwet tugul en kainet nemie nebo Kiptayat. Kisoiserete nyikanet nekimiten ireyu kokonech Bamong'o akoi raini ngandan che kikonyor kongoi mising amun kiyai tuguk che echen kora oretab Kristo. Ak en betusiek tesetai ng'oliotab Jehova ingandan kakomuny. Ko kikol ng'oliot en lagok, kekolchin ng'alek lagokyok kakokes bandanyin en kebeberwek cheterter amun mi biik kaniset nekomiten Bamongo, amun angen ale kit nekimiseni ko kemise, lakini kongokakwo koboto inendet. Lakini amache kewekchi Jehova kiyai en sobet nekisobe en emoni. Kingei inendet ak kekeren tuguk chemiachen chekiyai kwen yono, okisib amun kingen kele keboiboenchi kora kosaiserendet nebo Bamongo. Betut kidogo ak kinyokekachen karit. Ako kiboiboi. Kakibwan ak chepyoset nenyunet. Kabomoi, Jehova sobet nekararan. Kondounon konet lagokchik, ak kimwa kole kiyon kwa missionary. Maendeleo en ng'oliotab Jehova, maendeleo amwachini kongoi Jehova. So bikyok, kou ye kiwoch ak ine Hezekia. Kele ngoberurech Jehova, kerikten, ongetebi ak keywa Jehova kotoretech Kamukta. Kisoisere tugul ak kemwa kongoi ak keboiboitu. Kongoi mising en nafasi nebo Kongoi Jehova. Anach okoi obwan any. Losonot Jesu, alen Nandi kelen mosin, so kilen mosin, konuta, koek amu mpango chekanamech kibet kole. Chamgei kokeny. Bwana asifiwe. Amu kaliletab awi. Angen kibunu Nandi Hills. Ko kata boisionik alak akichek chebo rani ak mutai yutab rani sikobit keririe ak kokwet. Kalot komwaite mutyo ko kotai kaa ko Nandi Hills. Ngokonorok Jehova amu memuch kemite tugul mutai. Ako kakimong'u kemite tugul letei lakini katikati ni. Ko tugul eng tugul kemokwok kit nemie. Alen kainaichuk kekurena Rose Lele. Tab Awi, amu kenyisiek chotindoi Awi, kelen Nandi yakibe kong'et kalyetab Jehova kobotok Nandi olin keib chametab kei ako kakeyokwech akichek. Baba nebo akot kweli kokanam. Ko kakobotok chomyenywan, kimokchini nemie, tatun ketu. Kongoi. Asante, kongoi. Bwana asifiwe. Ilosonot Jesu tich. Kimwoe kele mutyo. Ak amun kora when you, he built a ne nguni lagokchik, foundation for his family. That's a great joy. Loen iwendi kora. Amu I ask myself, there is nothing to celebrate in God. I can not so interpret. One, somebody will still go. Kotakwendi kora chito. So there's nothing good. Konyolu keyai kit nemie. That we leave this world with grace of living long flow in our lives also. Asikobit kotes nombo kesob keny sobeng'wong. May God fight for you. Che ikoekei en ng'weny. Yes, nomchin yondo. Take care of your parents. Orib sigikwok. Blessings. Nebo oeng. Even if you are many. Ot ko chang. Take care. Matile kichang. I'm very good coffin for their father. Ale sonduk nekararan nebo ako mchakwoshek. And you find them say, avaa viatu, akimelach kosobe, komekobucho biik cho. Yes. Or life. Kimwoini Jehova kongoi betut neo neu noni, betut akobo Botich, ak ketinye stories chechang akobo Botich kora. Ak Batiem, ak abwote kenyisiek kikochi Jehova, komakitekeni for granted, lakini kimwoini Jehova, Jehova ak kilosu inendet amu mie. Ko kakibwan sikemwa pole, Botich komie, ak mie olimbo Narok. Ngoberurok Jehova koiwok nemie. Aka, ak in, Kesome Jeiso sikobit kokon kosor sobondonyun. Mami age neu inye we Jehova. Yes, Lord. Akot inye neribe Jehova. Yes. Inye nekirib Meshek Kiptayat. We Jehova. Aikonike semakeng'ung en echek. Amu kake Sikeker taornatetab Jehova. Amwoe kongoi amun abaoriat ak ane nebo tuguk kocheran kabisa ak kokonon asa betut amori ako bamango kora amun babanyun anendet ko AG. So yeatonon kouni amwa ng'olion en AIC Kamakomon en PCC nebo Kapturmwet. Ako kianai kora kenyisiek alak chekibo, ko kianai inendet ko kitoko anai ale kichome Jehova akoi kenyisiekab 100. Sikeng'eten en kwenet yon. Ako kichome Jehova ak ane en sobenyun. Ko nan amwa kongoi amun kangoek bandanyin amun king'ololwon. Nan anyoi boroindo amun kakong'alal chito age nekeitu ako mara kai keker ole kibuno. Kiyai tuguk tugul chekikiyoe kotom kong'alal kole ki chorindet. Ako makimoe ng'oliondonoton chekinyokomaluch okot kenai kele ki chorindet. Ako kimokomenye koroni, kale kikibunu oldo age olin kesung'oni olimbo Liteis. Nan alos Jehova amun kokomut inendet. Kit age kora ne en emoni. So banda nekowo ko amache awo betusiekab 2015, 2016. Akwei kole kebwan nyekeng'alal ketoo kaniset en ireu. Ko kinamwochikei kole, inye ne kwacheng'ung, le kiamwa tar kotononi kanisanan en yon. Ako kochichetabkei nekoki amun kitindoi muguleldonyin kole tun koyoe kele kinyekeyoe tugul kasinon kotakar kong'ololwon mochokoronik kole kiyoe koboto icheket. Kinamwa kwa niaba, kou ye kakemwa kiyoe. Kongoi. Kele kotookse boisionoto en kasarta ne kosoib logoiwek chemiach konamkei ak bandanyin. Chekimwa Paulo kingotare bandanyin. Tuyoni baorinik chebo Jehova, ne biikab Jehova, ak kakoit betusiek cheawendi. Kiayai luget ngunon, ko kakekonorwon kutwet. Ako icheket tugul ak ichek ko king'ololchi betusiek chik chekibo let. King'ololi kabusenyin ne kakesu labat ngunon, ko kakekonorwon kutwet. Lagok maanekei. Ak tugul ak ichek. Amun kale maanekei. Ale ak biik cheyoe kou mi kit neo nekeribe en emoni. Sikebendi ak kabisa. Ko keru en kayanet. Koitenyin ko agenge ak kotestai. Ko kikipangan biik en yon nebo man, kikimwa kotanum, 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 kotanum ak ichek. Kemwa kele chekirib kayanet. Ang'ololen oretab tuguk, yani komong'unetab tuguk chetom kokai koker chi. Kong nekitindoi ni. Ak Tamirmiriet netilil nemi en echek. Ngi kiyan noto u en ng'weny amun ma ng'weny. Amun makere. Ko king'ololen akobo pichaitab Tamirmiriet netilil. Akoi tun keker banda sikeker Jehova ko. King'ololen chebo kaniset komwoe kole kimoche nyikanatetab kalyet kiloe kikobun bichono. Kenyisiek ano. Haleluya. Akot komabendi kelyek, kimi kasarta nekibe. Oye kichome Jehova oye bichu. Kichome Jehova. Inyoru chito kole koue metit, yani ue. Kotar banda ne komi kanisa. Kakesu. Yari. Ko kiyai kainetab Jesu. Ko kiabaibai ako konyo. Oye. Oye. Imuche koit betusiek chemoingen okot bedroom. Ma imanet ak iboru ilechi ng'alek kare. Hallelujah. To know the one who called you. Kimwa Paulo noto en kitabutab Filipi kurga 3. Anai inendet. che koromen nebo man. Ki bet, ko kikur ake korwe kemo. Kibo mie ale inendet nekitou boisioni ko kweyok ano, akoi kenai inendet. Ale konyanate. Nyolu inai neimi kanisa ile kikokurin ng'o kote imi kanisa. Mtoto, unajifanya kuwa mtoto wa Mungu. Ima kotakaribiten ile kikokurin Jehova. Amun ile kokinai kole kikur Jehova. Amun ndong'ololi raini, kimyanat. Kimyanat betusiek kora. Kikiratat. Mungu linasema ya kwamba akiwa korokoroni, akile kikokiratyi. Amun kole kikase nyalulnatet nekikorom nebo man. Lakini for faith. Kenai nekikurin. Nyikanatenyon nebo kamet ko ni to serve nekilian o chichi nekikurin. Kuchangisha plot ya hiyo shamba. Ali kenyisiechu kikochi Jehova chu kilenen bokol raini ak in. Kimonjo roriat nekikirotyi logoiwek chemiach, boisiet tugul ko kiyai amun kokile kikirotyi logoiwek chemiach. Ko kimonjo roriat kora koik mabusiot. Kora nokile kikirap en baunatosiek chebo ng'weny en konam kong'atut. Neka nekikurin. Ale takelyo. U mamang'unot. Takelyonen inye. Akoite betut nekibendi. Tun imechini. Boyondoni ko kimatokotindoi sigik. Kikas kokimwa chebo Jeiso. Nyikanatenyon noto. Nyikanatenyon noto. Iwe. Ke ak betusiek chebo ajali to die on the hands of the one who called you. 1:20. Kale en ane ngasobe ko Kristo. Kale ko borotet amun awendi eunek chekororon. Asito amwok logoiwek chemiach. Lakini kotame ko kotaren ng'olion amwa kole ko borotet neo nebo man. Amun taren banda eunekab Jehova. So tuyo, kale okaso. Kiyowe banda neyotekei non kilyonen acha. Lugetab kole kiatwal bichu ak asire. Nguni kingorue kityo ak komwa ng'oliot neletunen ak kobus neletu. Kibendi ko nyikanateng'ung inye nebo kamet ko nee? Haleluya. Hebu tusimame mahali. Inendet nekilian kora. Haleluya, weka mkono juu kama. Kongoi amun isobe ako sobe ng'oliondoni kakisoman. Neing'ololwech kaa kolelit ng'oliondoni. Ak ing'ololwech Jehova kit nekaneten ng'ung kele siyoiwech nemie. Kemouni komie ak karon yeyai nekararan ot koruto nemie en kalyet. Chebendi nguni mot kora en kalyet nenyon. Mungu awabariki sana. Nosom missionary Elijah Langat konyo koib boroindab En kasarta nebo kamung'et ab wirwir koik unique amu kait chebo Chepalungu. Chito agenge nemi yu, karuchon nebo Kaboi. Ko ni koshughulikochi aker amun chitab 100 ak komasobu 200. Bwana asifiwe. Koristo mi chaik any. Amache amwa kongoi, kamwa nekata ronik chok chon ongen, kikoker kinye ak kemi, ak kikaikake. So, kwa niaba ya kila mtu nemi yu, miten tupchosiek chok mpaka Marekani. Jehova, kakale tupchosiek chebo Nandi kilenen Mosin akui Somo. Ak en kainetab Jesu. Kongoi mising tupche. Ko nyikanet any iman burioni mi yu. Boyondoni ka inam ine ak ilosu ak inye ak ikimitu nebo man. Oni kabisa kewechi kongoi. Awekwok kokerei kong. Kou yon kokoborwech boisiet, kinetech boyondoni. Amun tokor kimecheken. Kokonamut alak any mokekurenkei kiy. Keng'alal kabisa amun ot nguni kokeng'etyi. Eng emet tugul. Otokotin ine. Raini kelen saishek. Kenyisiek 100 en kasari. Ko kounoton ale tatun ketuiye tugul. Ngap imong'u ke, ongesib atepto nekomiten gaa. Nekokimuitechi inendet. Kou chebo boyondoni. Biik chekang'et ketekis areu kotililit. Ko yekitonon tugul ak kele mutyo ko konoton. En koming'inetab ko ketekisto mochokoronik, komi nebo lagok che murenik ak che som Juliana kole mami karon, ako kiboitiotab Jehova. Kongoi. Bas, karon kinome saa 5 kobos kidogo tu, sikobarasta. Somok, kwaya Sichonjo. Nebo 4, ketien 104 olon tesetai boisiononiton, ak kochobok Juliana. Amun mamuch aityi harambee en amut amun komiten boisietab family ne amache amwa mutyo mising amun kabetetab Meshack. I'm proud of this hero. Chang background nenyunet komoche konai kole ki en ming'inotet, konyekab ming'inotet ak koribech en kaniset. Kobwa akot Elijah ak konamech ur koige Meshack bomorinyon amun echek ko kikiur this great hero. Amwochini Jehova kongoi akanam mentorship en konyunet. Anete biikchuk konai Jehova. En betutab karon komamukokse amun kitindoi function nebo, so otestai nemie, ngomuch Meshack komie, koik kotestai ka Meshack koik gaa. Akot Samuel, I desire that we continue and kebekun kemiten eunekab inendet nekikuren. That is indeed, ko ngamun ki membaek, ako amun kikoribon Meshack, endelea na sisi. Kama Pastor Christian, utaniweka katika kainetab Jesu Kristo, en koming'inetab nenyon Jehova chekiriyai. Kilosun yetebi koboto kiboitiondo neng'ung'et. Itoror inye. Kimoche kekonin kongoi mising. Kongoi amun Jehova koripchech ortinwekuk chetililen. Kimoche Meshack kong'at en lagokab kwei, en set komugul. Amakiutyen kaniset kwandanyon Jehova. Itita betut Jehova, kebwat taing'ung kou yukonyonundo Meshack. Kilos kityo kaineng'ung nebo kitorori Jehova, amun tokokondo sobondonyin konyo barakung'ung. Ara laitoriat itebi kobotech. Biik chebendi imut koitita en kalyet nesire tukuk tukul asikobit kisuldaen boisiet netako Epesoek kurgat 6, inamen 2. Tech kwandang'ung ak komet. Niton ng'atutiet nebo tai neboto koyomiset, sikobit komieit en inye, sikotai iwe keny en ng'wony. Mekany kolil iman we, silen oker. Eye mekany we, silen oker. Ako en iman tupchoni, kokitinye kasarta nekiyomekei komi tuan we. En betusiekchik, ibwat kiribin we, koteming'in inye. Bolokse eun ngoriet, kotom inai ilach. Konetin kora, eye koik mwalimu netai, nematyan komutin sukul.